Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak sadonyo, kini kito sadang bakumpua-kumpua jo nan mudo-mudo. Ko namonyo tradisi di Simarasok, namonyo tradisi manureka. Kalau bahaso kampuang ambo, tradisi manareka atau manggosok baju bagi calon pengantin yang akan diantarkan bisuak. Jadi, syaratnyo yang manggosok baju ko atau yang manureka baju ko adalah nan mudo-mudo. Iyo, itu ya? Iya. Oi. Jadi itu modelnyo, baa caro manggosoknyo, apakah beko sadoalahnyo dapek manggosok? Tu caliak lah. Nah, oke. Baik. Kito saksikan samo-samo tradisi manggosok atau manureka di Simarasok, Kenagarian Simarasok, Kecamatan Baso, Kabupaten Agam. Sekian, terima kasih. Nah, banyak tuan dewan takon, nah. Jadi, harus aku kalau mangak-mangak bini, nah, paling mana jalan takon. Santai sajo lah, model biaso tu. Model biaso tu. Lamo lah, alun tantu babini. Nek. Ya. Artis Mamat tu. Wah. Jadi nan mudo-mudo ko pandai manggosok dah. Pandai. Ko kalau urang mudo siko bini, Bang. Oh, baitu. Pandai, pandai manggosok baju, eh. Tu lamo bini, eh. Hah? Iyo dah. Iyo. Oke, oke, oke. Kalau nan ndak pandai manggosok tu capek bini tu. Capek bini. Oh, betul. Kami ko, ah. Kami nan baduo ko, ah. Iyo ndak pandai manggosok. Dek ndak pandai manggosok, ya? Mangko capek bini. Iyo, iyo, iyo. Kami ko, ah. Jan, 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 kari. Oh, nah. Kok lain lah nyo paja kami ko, ah. Sini, siko, ah. Iyo, kami sini, siko nyo, ah. Kami cek daerah dulu lah. Kami cek siko nyo. Ba ade pe lah, pe ka ma. Ah, ko baju nan ka digosok. Ini lo, ah, kena paja kami ko, ah. Iyo, sini mulai siko. Ba angkek itu. Jadi, gilirannyo baa model ciek urang ciek baju? Caliak ma nan anu dah, ma nan tabujang nan talamo bini suaknyo, eh. Oh, betul. Lah, ngarti tu surang ko lo. Mano saraso dak kalakuannyo lah, masuk sekian. Hai, hai, iya. Temenin. Temenin. Kakak. Angir. Angir. Eh, tukang lipeknyo beda lah ko? Ya, langsuang urang yang sertifikat. Oh, langsuang urang nan mereka. Kan bagunjiang dari dapua tu, ambiak bang peluru urang ko yo. Gunjiang, gunjiang dulu, gunjiang dulu, gunjiang dulu. Sadang. Ni kau dah bayar, saga, kau nak bayar, oh. Ah, nama sinyak tanyo, ah. Ah, boleh, boleh tanyo. Ah, nyak, nak. Tunjuaklah ma katuju, ah. Jadi, nan manureka ko nan laki-laki sajo yo, ndak padusi doh yo? Asbak. Ah, jadi iko antrian manureka. Ah, ko penontonnyo. Penonton manureka. Masuk lah, eh. Iyo. Iko ado pek yang merantau, bini dak dapek je doh. Iyo. Bini tu pek je nyo. Yo, kajo tiak. Iyo, cak tu. Kuli urang ni, kira pek sini lah. Kali je urang matak, eh. Urang nak kamu aja urang. Eh, tu polisi tu. Muak polisi. Dak ado sebab pejabat KUA. Iyo lah. Nyo resek. Tingga dulu be, tukai. Be, tukai tu. Ah, iyo. Yo dapek caronyo manureka nah. Lah, lah. Agak parah, Mat. Alah, dia. Baju ka bawahnyo, ka bawah sadonyo bajunyo ko. Oh, iyo. Ini. Ini kalau yang bersangkutan. Dah nyompang batandang pulang, so dah tinggal-tinggal mah. Nah, iyo. Ini ka bawah sadonyo, dah. Dah ambil Pak Dawan ciko undangnya. Dawan? Ya. Ini dah. Ah, ako badek surang duduak. Hah? Kurang sehat? Penasehat. Oh, penasehat. Ada bertahan lah. Bertahan, nengok. Pak lah gali-gali sana. Budak-budak keluar siko.